Ju ju. Manoniyo mor hojpana ar gom pana borjuno nono sidu, bekkuno idu mui janang salam. Janang hojpana ar gom pana mor somajje somari uno idu. CADC jidukku ago, siguno idu bekkuno idu. Mui je 19 tarik September 2025 Jyotirmoy Chakma ugure mui je ekkan sigon FIR Lunglei Police Stationot mui je tuli dongoi. Accha, juju patturu turu bekkunore umum hojpana loi ecche dega olunge mui ole Bharat Chakma News CADC toppettun. Te English je degir ami social media-t, mane, John William, ortat Osim, Osim Chakma loi ami je Osim nangan doi bekkune sini. Jibe nahi Lunglei CADC-tun representative age, osukke gunore mane ringi sai. Sibere ami je bekkune sini o, Facebook-e, WhatsApp-e, WhatsApp group-e, group-e mane se video bo je mane soli jar. Te already te FIR o gocche Dangu Jyotirmoy ugure. Senottei se belai News CADC toppettun ami intervention ollammei, se case-an ekku investigate guri. Te ekku lab pelonge ami Dangu Jyotirmoy Chakmare, te ekku ami Jyotirmoy Chakmattun jebong mane se sombonde mane hoda parjar guribatte. Te bego akke ami hojoli guribong News CADC toppettun tar porijoy dibatte. Ju ju bekkunore, hoito more sini no paro, mui Bamparattun Jyotirmoy. Apatoto ikkunu private sector-ot Lungleit Changma Society ijebe ei patient jidukko jan, mui se rugigunore jeddur pare mo monobol loi, mo hojpana loi, hojpana ebong plus bol dong, ecche doctor degenagoi hoite. Accha, patturu turu, ami hobor pelong Dangu Jyotirmoy simpri joy. Te ekku ami hobor pebatte jebonge John William, ortat Osime, jen mane FIR lekke Jyotirmoy ugure mane FIR gocchegoi, babe ma bolok. Tumi je already screen-ot degor ober FIR an. Te senotte FIR anot point number 1, point number 2, point number 3, point number 4, point number 5, point number 6, point number 7 song mane je lega oye. Te point number-ot lega oyede, Jyotirmoy bile mane hi gal made, engari bile te je hoye Osimore, Osime bile transfer oye judo jagat, Lunglei ba Aizawl, Silchar mane sanye gurine te hoye, ikko ta jaganot mui pocchong. Te hi sen mane gecche guri hoyoj, mane sotto na mitte, oi na noi, tui gecche guri hoyoj na sen? Ei jinissan te je more engori Facebook-e ebong FIR jedokkani allegation lagedi, hamakkai gurine judi tar ei jinissanor ugure proof evidence thele te more degok, te more engori allegation no lagok. Tar karon je jinissani mui no hong, no gorong, haje te more hitte engori allegation lagebo? Bap-bei ma-bolok, tumi iben sagi so. That's a point. Accha, thik age. Iben ekkan ami hobor pelong oi. Te amiyo hojoli guribong, Dangu Osim babu, te jen mane FIR an lekke se evidence ani show gotto. Accha, aro point number 2, jen nahi age, golden card banade bile hi tui 1000 tenga charge gocchoj. Te hattun hattun gocchoj tui charge? Senor ugure te je more allegation lagedi number 2 point-ot, te evidence age nahi? Nahi hono patient-ottun mui 1000 tenga loyong, sani evidence te more dege paribo nahi? Judiyo bai di bai mui loi thange oi di oyo, ta se patient-une hette amar Changma society social media-t agon, tara hette sidu di no paron, ta hette dibo? E senotte mui bap-bei ma-bolok, ebeno mui toma idu hojoli, ebenor ugure tumi justification guri so. Mane se totally, mane to, totally mui to no gorong. No goroj o? Totally no gorong mui. Okay. Point number 3, iben je agede, amar farmer officer agriculture-ot Dangu Horo Prasad. He tattun bile tui tenga operation-otte mane 60,000 tenga lagar gurinei hoyecche sen. Oi ni? Sen do mui do Horo sir-ore ekko agriculture intellectual manuj ijebe dole gurinei, bottomane sinong, hintu ta nombor-o nei mor, ta logeyo amar jogajogo nei, te se logeyo plus Mui judi tattun sidukko tenga loi thedung oide oyo, Horo sare, Horo Prasad sare, te no lakke guri te more FIR gollun doi ebong Changma society-t dilun. Haje senotte mui sen no gorong, eben mui mo torobottun eben mui hoi parim, honodin mui sen no gorong, te more mistake gurinei se agenda gan doi police-o idu FIR gocche goi. Accha, patturu turu, ami tottun iben confirmation penei. Accha, thik age, ekka guri mane ami iben ringi sei, Horo Prasad sare hi hoye. Accha, juju patturu turu bekkunore News CADC toppettun. Te ikkunu je case-anotte mane ami investigate gurir, te sikkunu ground-otte elung amar manbola dangu Horo Prasad sir, te tattun ami subiser sebong, te je nahi FIR-anot lega oye, seno belai mane ami talloi hoda batta parjar guribong ikkunu. Te je nahi mane FIR-anot lega oye je 7000 tenga mane iye tottun maine padei dibo hoye se operation-otte, te sen hi sir mane sotto na mitti? Se bepare Jyotirmoy Changma loi hono hoda noi, ebong siyen completely false. Tar loi amar hono lenden noi ebong mottun tenga magayo noi. Siyen mui false, mottun tenga lonei padebo, siyeno discussion-ot noi lo. Patturu turu mane ektal puji olong sir, tottun ei hodagan penei. Je point number 4, FIR-anot je mane lekki, tara bile hi CADC-tun mane LDC odat mane staff toyon 75,000 mane beton don gurinei ha mujunge hoyocche. Mui eben haro mujungot no hong. E jinissan te je more senor ugure allegation lagedi, hintu mui e jinissanor uguri enguri hospitalo staff-o sannye gurinei, jehetu private sector-ot mui hotel dinedi osukkegun sang, jo mane eben mui tara idu hoyonge olode hi, oi mui hintu CADC employee noi, eben hoyonge private sector-ot, jehetu medical-ot ham gorong, social worker, medical attendant ijebe mui ham gorong. Enguri mui hoyong. Hintu te je more enguri allegation lagedi, mui honodin ebenor ugure mui no hong. Accha, patturu turu, mane dangu Jyotirmoy babore amar ektal confidence lager. Accha, mui jen tare question gorongor, te jedokke guri hor ai. Te har opinion hi age tumi do mane hobor no pang. Te hamakkai judi iben ekkan hojoli gurim amar dangu Osim babure, judi evidence thele, jikuno evidence judi thaide oi against Jyotirmoy, please gurine share gotto. Te senotte aro je FIR-anot lega oye number 5, 5 nombor iyeganot FIR-anot lega oyede, Bengilettun bile tui mane je tenga loyoj, tenga majjoj, te sengarine mane je oye, sen hingecche guri mane tui se sombonde mane iyettun Bengilettun mane tenga loyoj nahi, mane tenga majjoj nahi? Iben ekka lamba suguro guri hoi jei pem. Mui Bengile mamure mor molle polla oi, ekkur gurinei je sodor o hom, tar karon ibeno babo somajjor gurinei mui tare ringi siyong. Iben ekka lamba gurinei explanation dim. Bengile mamure jekke nahi mui lak peyong Chakma House-ot. Te Chakma House-ot lak penei pei, te Sibpuri para guri mui emon dhoronor prokash gocchon, prokash guri garai Sibpuri para gurinei sittun mo monanor hojpanagan anini ani talloi mui je egottor oi ai, tare hon daktorbo degemboi, henguri degemboi, A to Z mui tare gocchong, bekkani help te gurinei guri, te ikkunu doromoro bottomane Bhogobano ashirbade office-o guri parelli, jindi mone oi sindiyo doromoro guri jei pare, je manuccho nahi muribar se dhoronor sombhabona elo Bhogobanor ashirbade ebong plus daktorunor hojpanar ashirbade te je ikkunu dole gurinei agegi. Guriyo no hangoi, ebong plus noyo gorong, ebong plus mui tattuno pagara guri hui ek tenga no hangoi. Patturu turu, tattun ami satisfaction odat mon puron hodagan penei pei. Te ikkunu mui jembe nombor, 6 nombor mane jen age FIR-anot, ei sot mui jangor. Te sot agede lega agede je degor, deba mane screenot already mane je mui tomare degangor screenot bap-bei ma-bon lok. 6 nombor, number 6 jen age, sot agede mane hi Jyotirmoy bile mane patient doi oddat pirelle loi balok polla mane pagara gocche, mane cheat gocche, oni? Te senotte sot mane tui hi hobatte saj? Mane Jyotirmoy, mane tui je mane gecche guri nahi tui mane sedokke pirelle loi iye mane pagara nagara gore nahi? Senor ugure te je more allegation lagedi, sen te gora no pore, hoyo no pore, mui judi hamakkai guri thedung, tara public-e justification golakkun. Ditiyo hoto olode mo hotelanot manuchun noyo gelakkun ebong plus more bojong bojong gurinei command gollakkun di. Haja senottei eben babi so bap-bei ma-bon lok, te je more ei jinissenor ugure FIR-or moddhe gocchegoi, hintu mui hono public-ottun mui engori te je jengori agenda bo di honodin mui sengori no gorong. Even te judi hamakkai gurinei judi mui pagara guri thange oide oiyo, more evidence degok, te se loge plus-o aro mui judi guri thedung, tara more guri lekkun edokkon. Honodin no goronge mui ei jinissen. Patturu turu. Accha, dangu Jyotirmoy babu, aro ekkan agede, number 7. Tui je goranot thaj, se goro malikkore mane tui hoyocchi bile, ei mui LDC sagori gorong, sen gecche guri nahi? Ei jinissan mui jekke nahi se goranot parongor loi, Kapobo do mottun senor ugure bijor hom gocche, ama goro malikko bottomane, te ekko birat intellectual person. Judi mui ta idu gal madine senguri thedungoi, tar ibenor ugure complain gora no pollun, te more nigile dilun. Number 1. Number 2, mui tare eben hoyongoi di, sir, bile pu, ei jinissen mui henguri bajong, mor senor ugure mui tare explanation donge olode, mui social worker, medical attendant ijebe civil hospitalot ham gorong guri mui hoyongoi di, honodin LDC guri mui no hongoi. Judi mui hoi thodung, tar FIR gora no pollun, te more gorottun nigile dilun di, senotte bap-bei ma-bon lok, ebenor ugure justification guri so. Accha, patturu turu thik age. Ami sunilong amar Jyotirmoy babottun mane ikkunu mon puron hodagani. Te ekku mane justify goranagan ole bap-bei ma-bon lok toma sidu. Amar Bengile haka gorot mane ecchong mui. Tattun mane subiser gora. Jen nahi mane social media-t soler, Osim sare mane jen hoye, involve gocche se iyeganot, seno belai mane sotto mitte bijirebatte mui Bharat Chakma ecchong News CADC toppettun. Te accha, haka, tumi je osuk oibe bare, Lunglei jeye je jeyo, pottom ha gorot jeyo? Jyotirmoy gorot jeye. Patturu turu. Te accha, jen nahi mane Osim sare hoye, Jyotirmoy hi tenga pagara guri hai, ei somosto iyegani. Te sen hi gecche guri mane tomattun hi pagara gocche nahi hi gocche nahi sen amare ekka dole buji dibe ni? Amattun do ene sedokke dhoronor senanye pagara dhoronor amattun no gore. Hintu hospitalot do te tare gome bojonge je more jiddur pare seyi, more saguri gocche, hintu udor dar do dung. Te 1500, 1500 guri tinni dal oye, te 500 dong ekbar. Te ta pubo odot dola dinei sidinne dong 1600. Ar sigun do udur donge mui tare, hintu sigun mui mane je no pang. Te aro ekkan olode ta gorot hang, ta gorot hang, ei jabot dhuri se barayo hiju dong. Te senotte hiju di no parong, senotte siguno mui no magong, no long, ijebe no magong. A sedokke pagara nagara guchi mari tuchi mari, amattun te Bhogoban age, amattun sera nayo te he no degoi. Hintu bana udur donge sigun no pang, hintu 1500, 1500 guri tin geda loye, 500 loye ek geda, te ta pubo gari dola dinei dong 1600. Amare hoda olode ettur mor. Accha. Mane Osim sare je mane FIR-ot lekki mane je tenga gucchi mari hayoi, ei somosto gurinei. Te sen mane iye tor onusare hi mane sotto na mitte mone goro? Siyen olode tara hedokke genji biji bajeyon, siyen hintu mui hobor no pang. Ek gucchi mari hai, ne tucchi mari hai, oi more phone gocche. Phone gurinei hoide onek manjottun hoide gucchi mari halloi. Hintu mui siyen hobor no pang, hattun halloi, hattun lolloi, hattun dalloi. Mor sini etbar nei. Mo iyen mor, mo uju udan mui holunge senotte. Mo iye jini olak peyong mui. Haje dujegune manuj jeddur pare je amare yo seye te se ta hocche. Te bado bara, gumo bara, sido bara yo pere amiyo 10-15 din moto din no di, senotte o tengaguno mui no magong, jigun hongor se tengagun, bagi tengagun ai, senotte mui sigun noyo magong, noyo hong tare. Te amar longe ami longe mullo bagini. Ta mukko olode mor ijebe bonji, Udo surittun subo pudi, subo pudi jil oyede te. Sindi olode gorba oi mullo bagini ami talloi. Senotte mui magibero lajang, senotte no magong mui. Karon teyo duk peye, tare mui tenga poijeyo di no parong. More sadeyo hosto peye. Bhat pojjonto hei no pai. E magibe senotte mui magibe teyo no sang sigun mui tattun. Aro sittun te olo gurojon, amne olo borjon. Hintu amattun pagara nagara, gucchi mari, sur guri, tucchi mari, ami men no pei. Manjottun gore nahi siyen hobor no pang, amattun tutele nei, senanye tar record. Accha, patturu turu, te ami sunilong Dangu Bengile Hakkar mane opinion, mane te jeddur hobor pai, Jyotirmoyore jeddur mane te experience guri pacche, te ta hodani te je holo, te senotte bab-bei ma-bon lok, bekkunore hojoli gurim juri thago. News CADC-re hojpana do, aro e poredi case-an hi oi hi no oi, ami tomare bekkani sotto mitte degebong.